Karon sa katapusan ng bahin sa aton sugilanon, Robin nga mayod diri sa Central Precinct. Hello? Sino ini? Si Robin nga mayod ni. Anong luyag mo may balan? Luyag mo bala ako ipanakop sa mga pulis? Hindi matuod ina. Luyag ko lang maibalaan kung sinsiro ka sa tuyo mga pag-surrender. Sinsiro ako basta mapalit sa serbisyo ang mga pulis kayo ni. Ano ka? On the air kita? Oo. Kaina pa kita nga naga-on the air. Mayo. Kabutigan ang ipanunggoy sa mga pulis sa bidya. Una-una abla. Sila nagtiro una sa akon sa sulod mismo sa akon kaugalingon nga balay sa atubang pa mismo sa akon asawa nga nagabusong. May iban pa bala nga paagi agod nga makontak ko ikaw? Wala na! Hindi na pwede. Bangon sugiran ko ikaw sa batuod. Armado ako subong sa mga high-powered nga mga armas. May gira na nga matabo! Antes nila ako makuha! Oh, hello? Robin nga may hod. Hello? Gintakop na niya ang telepono sa piyak nga linya. Banwa, mabalik ako gilayon pagkatapos ng sang pila ka mga pahanumdom. Nay, ulam na. 170-60. Ano yung bawal na hindi na ako sa silyo. Ulam, sige ako ulam. Ulo. Ay dapat, 320 yung hapyo. 310. Balas mo 190. Ay, authentic ang gitpadala ni Robin nga may hood nga sulat, sir. Iya fingerprints nga nakuha sa sulat. Gin-review na mo ng CCTV footage. Pero lain nga tao ang nagulog sa sulat sa mailbox ng istasyonan. ano ang tuyo ni Patricio nga nagpakig-angot siya sa radio station? Mahimo nga nagpakig-angot siya sa radio station agad ma-poster niya plano. Kinahanglan niya ang publicity niya nagapalibot. Balik na lang sa una. Ano ang tuyo ni Patricio nga nagpakig-angot siya sa radio station? Mahimo nga nagpakig-angot siya sa radio station agad nga ma-booster niya plano. Kinahanglan niya ang publicity nga dala Japon, nagapalibot. Mahimo nga nagpakig-angot siya sa radio station agad nga ma-booster niya plano. Kinahanglan niya ang publicity nga nagapalibot sa iya agad matabunan ang iya tuyo nga pagpalagyo. Kilala ninyo kung sinong tao nga naghulog sa sulat? Ho, ma'am. Isa sa miyembros ng ILA Grupo, si Roberto Pascual. Panilagi ninyong tao ngayon na siya makahatag sa aton sang lead kundi nagapanago si Robin nga may hood. Copy, sir. Sir? Sir? Sir, nalocate na namon kung sa diin nagapanago si Patricio Di Pedro, paagi kay Roberto Pascual. Nahamtang ang safe house nila sa barangay Pukatod. Sunod sa aton informant, masobra ko no 3 sila ang nagatiner dito. Ihanda ang SWAT team. Dakpon naton siya buhi man o kun patay. Copy, sir. Ay, sir. Sir, nakahanda na ang SWAT team. Ang mando mo na lang ang ilang ginahulat. Do wala sang tinimok-timok sa sulod sang balay, partner. Araayan sila dira. Mahibalan gid nato nina. Okay. Sudlon ang balay ngayon. Okay, sir. Sir, may salakyan kang kapadulong dire. Hold on! Wala anay sa may maghulag. Sir, demonstrate mo, sir. Wins!
na kita safe house, sir. Papanaw ko ng mga dala naton. Dali lang. No. Bro? May itong mga van nga nagapark sa unan. Matuod animal. Basi mga parak na. Basi ko natultulan na nila ang safe house. Anong baton ta? Patricio de Pedro! Oy, mga palaki na! Tara sa lagan! Malin kita dali! Hindi kita dali. Kat. Mga palaki na! Tara sa lagan! Basi ko natultulan na nila ang safe house. Anong baton ta? Patricio de Pedro! Oy, mga palaki na! Tara sa lagan! Malin kita dali! Taliya! Tulog! Ba! Ginatiro nila kita, bro! Patasigang pagpadalagan sa salakyan! Hindi kita magpadakop sa ilang buhay! Uti, sa di kita mapadulong, bro! Sa isa ka safe house! Dito alay kita! Ba! May salakyan niya inihalil ang nagulat! Hindi! Buguan niya nga itong salakyan! Hindi! Si Kalot kasi bro, gusto na. Nagsabas ko! Sakit sa ulo ko! Nagadugong ulo ko. Nalipong si Berto, bro. Hindi magulat! Agay! Magwa ka mo sa inyo sa lakyan! Agay! Gwa! Bro! Itintiro mo ang pulis? Guwa sa salakyan tali! Si Roberto yan! Babae siya! Agay! Uti, sa din kita makanto? Isang dinag! Ang importante, magkapalagyo kita! Hindi! Haran mga pulis, bro! Dasigang pagdalagan! Tulog! Pagdalagan! Sa din kita makanto? Isang dinag! Ang importante, magkapalagyo kita! Transporting. Uti, sa din kita makanto? Isang dinag! Ang importante, magkapalagyo kita! Uti, sa din kita makanto? Isang dinag! Ang importante, magkapalagyo kita! Ba? Hindi! Haran ng mga pulis, bro! Dasigang pagdalagan! Tulog! Oops! Partner, okay ka lang? Okay na ako. Oh. Sir! Oh, sir! Plotan niya, sir! Istinyo na! Sir! Ano, istinyo na? Pisto nyo na. Partner, okay ka lang? Okay na ako. Sir! Oh, wala ba may police car pa? Partner, okay ka lang? Okay na ako. Patugong pa. Sorry. Patugong. Okay ka lang? Okay na ako. Partner, okay ka lang? Okay na ako. Oh. Sir! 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 Pulatan niya. Istorida. Sundan ninyo siya. Kaya dari kami sa piyak malibot ni Brumio. Dead end na dito sa unahan. Wala na sila sa sarang mapalagyuhan pa. Libutan natin sila. Okay, sir! Okay, sir! Maghalong ka mo! Amo na kami! Maghalong ka mo! Istorida! Sir! Oo! Dali ka, partner. Dito kita sa piyak. Okay, Dali ka! partner.
Lop! Yan! Tumang ni bubukrat. Animal! Hindi na dila! Wala na kita sa agyan! Mabalik kita! Ano? Di ba siguro sugatan natin sila? Ginalaga sila kita ba? Bahala na! Mabato kita sa ila! Ano? Tari ka! Mabalik kita! Ah! Tulog! Ba? Wala na kamo sa mapalagihan pa! Patricio de Pedro alias Ruben nga may hod! Bro! Mag-ampo na lang kamo sa mataway! Hindi! Hindi kami magampo! Ceasefire! Ceasefire! Sir! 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 Partner! May iko sila nga duha! Ginpili nila nga magbato sa mag-ampo! Partner, nagadugo ang abaga mo. May pilas ka. Wala sang kaso ini. Magtawag ka mo sa ambulansya. Buhi pang duwa na ini. Okay, sir!